Республика пазы Валентин Коновалов табық комиссиясына шиберге писесел толчатқанына жарылған шылығына ашатқанды танықтан. Бұл ирткен тұсарызына Хакасияда түзімнік тоқ сапыржан табық системазы төстел барған. Ол сын пазы азық, шонаға керстінче. Тоқстағы шиделері үшін Республиканың табық комиссиясының кінезі Александр Чуманин, Хакас Республиканың саблық юризі арлыстық атқа тұрысты. Аның орынжызы Ирина Адмаева Хакасияның стенес саблынызы медалінан сыйықтытты. Анды оқ сыйық Харадыз ғораттың табық комиссиясының кінезі Юрий Тамонинге берілген. Шибірге пісшіл арызына тексі Россияның табық системасында ұлу алызалар полғылып арды. Танықтан Александр Чуманин Республиканың табық комиссиясының кінезі. Бүкінді Республиканың ғорат аймақтарындағы комиссиялар қайдық да табық компаниясында арылызырға кемделер. Республика пазы Россия Федерациясының конституциясына алызыла керерінде үнперісті пөзіксінді темнен пазы іштірген кізлерге арылыстық пүшіктер шетірген. Сайха тұрысқандыр санында Баграт Айманың табық комиссиясының кінезі Людмила Кошелева, орындағы комиссия кінезтері Надежда Усова, Андрей Семенов пазалардың да пасқалары. Алексей Баргаяков, Антон Новожилов, хабарларға.